Eh, apo yo lah masalah oto ko lai ko? Kan pelok kan yo aman-aman se. Lah rusak tu yo. Oto, namo dek bawa bengkel tu dek. Bengkel. Eh, ado masalah dek. Gawat. Patang oli lah dituka. Sado-sado lah tuka, abih lah pitih dek 15.000 melok an. Ado jo masalah. Sia ka melok an, eh. Tadi urang nelpon. Gaya pitih banyak lo paja tu. Ndak lo talok bali jawi den tu. Jawi nyo hagonyo. Bali jawi 14 juta, ndak bisa 4 juta je. Dalang. Oh, iyo nak. Badia ko nyo agak banyak kapandaian emang. Suruah se nyo melok oto ko deh, mulai ko deh. Babini lai. Basuah iko awak eh suruah. Ah, pakai masin cuci mah basuah nak rumah. Susah ko. Manga si Badia. Oi. Manga. Basuah iko ah. Basuah cuci lah ya, tu iko sih. Basuah. Basuah ko. Namo samo nah yo parangai lah. Badia ko untuak mancuci baju, baju. Ini masin cuci namo eh. Itu bisa mancuci sadolah eh. Ang nyo lokak nak, paniang lah jadi aku. Lokak. Ah, bialah iko, kok lokak ni, bialah den digantung. Ah, lokak terus, Pak. Kok piti masuak, eh, kancang, ya. Iyolah. Aduh. Tolong den, Cik, ah. Den patang paja ko mambali jawi pakai proposal lo, Cik, ah. Suaro manelpon tu. Eh, ang nyo lokak nak ko. Pak Len manelpon ah, urang Kayu Gadang nelpon ah. Oke, oke, nanti lo. Halo. Di ma dah Badia, Bah? Halo, Mak. Di apo, Mak, ah? Di rumah. Lah, ado lokak saketek, ah. Ah, bisnis manjua apo? Manjua tanah museum. Ndak, ang baduto. Ah, tu, Mak. Tolong, Mak, Cik, ah. Ko baru pulang dari bengkel, oto lah rusak lo, liak, baa caro lo tu. Lai bisa pelokan tu? Oh, lai bisa, Mak. Tanang lah tu. Di ma, Mak, kini ko? Iyo ko ado ka pai apo ah, konser ah. Iyo. Oto ko lah baulah lo. Ah, kamari lah ko iyo, ah, tunggu siko ah. Lah barek lah masalah ka. Ayo, Mus tu. Jadi, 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 Mak. Yo, Mak. Tahu andai bisa lo belek. Rancak bungo nak. Jan, bungo bini den mah, bilang, oh, ibu, oh. Maha bali kini mah, sip. Lele siang. Yo, ang danga lah den ngecek lu. Ang lokak lu, ah. Ah, tu, tu lokak tu. Wah, den manjua jawi. Paja tu patang 14 juta lah, deal. Mintak lu tanda tangan RT. Pak RT tahulah, kok ndak lo dapek pitih masuaknyo, ndak nyo tangani doh. Lah kalua pitih den. Salah agiah lo. Sia lo lai, ni nyo RT awak surang emang. Jadi ko caritonyo, 14 juta, hanyo angko 4 juta, nak paik kana yang tu. Ado kenalan ang bali jawi den nak? Ndak tu aden se bali. 3 juta. Kan balabuang tu. Urang 4 juta bali, den bali 3 juta. Labiah 3 juta. Oh, iyo nak, labiah 3 juta. Iyo. Nak. Atu mah, ang se ambiak. Nyo ado ampek ikua mah. Dah baa tu? 3 juta yo. Paralu den agiah tahu apo nak RT lu baliak nak? Jan, jan agiah tahu RT lai. Ko mintak jatah lo yo nak? Iyo. Ado lah untuang 1 juta nak. Ah, itu. Ko ado lokak cek lu yo. Ama tu, dek mano nang? Dek Mak Len lah. Tapi ang serius lah, 3 juta tu lah. Iyo, jadi beko. Iko Mak Len kan oto rusak. Ah, beko nyo minta tolong ka den pelokan. Ah, siap nyo bayia piti 3 juta ko, langsuang den agiah ang. Ang pandai maelo-maelo mato dia. Bisa. Patang ko nak parabot siang pandai ya. Kan kapandaian kan banyak. Yang banyak ngicuah sajo mah. Dak kini iko lah, awak turuik lah, Mak Len tu leh. Jadi. Ko iyo ka jadi tu nyo. Yalah. Ang kayo lah, 3 juta mah. Yo. Sagalo pandiang. Kadang lah pukua 3, pukua 4 lai. Lah iyo lah kecek. Ah, kanai tu. Ah, kanai mah. Eh, Mak Len. Tolong, ada sangkuik, ah. Eh, ni mah. Alah ampek mato ndak nampak. Eh, tibo mah. Ko ah, ngarati tu, dah se kanai ah. Cek-cek mah stek tu. Kalau Mak Len ko wajib tolong dia. Ko ah paruik ko ah. Apo ah, proposal jawi ndak jadi doh. Eh, jawi ka jawi, lah corona urang kan agiah doh. Eh, tu, terus lah, tu, terus, tu lah. Mak, ah, pacik lah. Nyo lah nyo ambiak mah badia mah. Ah, buka lah, ndak ngarati tu, udah tabaka tu kuliah. Kau buka lah. Oi! Buka lah pintu itu, ah. Eh, ya. Eh, tanang lah, Mak Len. Mak, pamukak ko, Mak? Caliak situ. Oi. Dia mulai curiga dek nyo sama dia. Ang ni pandai main tu. Aden lah baraja jo Doyok mah. Doyok mah ben oto F1 bisa, nyo ajan den. Oh, beko Mak Len ko nyo urang bagak je siko dia. Eh, padia se lah, tanang se lah. Ini asa piti masuak. Masuak banda lah den nyo badia mah. Ah, iyo pandai nyo kiro. Dak, yo. Dak ka masuak tu, Mak. Sila. Iya. Mak, bawian buka apa cara, Mak? Anak lah tahu dah. Ini kecek, ada dari kecek mengenai jawi, ya, macam buka. Dia lalu sampai ilmunya jadi Doyok buka mesin. Oh, tak. Aku Mak Len ngamuk itu, ah. Dulu cong pakai tu, ah. Ang cuki-cuki bawah tu, ah. Eh, cek tu aku. Kamu Doyok aku, oto Bang Sugeng. Tapi kecek ang pandai ambo mamelon oto. Tu ang mode tu lo kecek ang. Ni Doyok pun mana dak lo pandai tu. Kau ni pandai ndak kau? Lai, Mak, tanang, Mak. Kau pakai kayu ah, kuat. Oto ni kau mahal ni. Ada kecek tadi nak pakai kayu tu. Tinggal buka iku tadi jua. Ah, ayo, eh. Tengok tu kau dah. Ayo, ayo, ayo. Eh, sayo kan lamo. Kau piti kacang sado. Lai, pandai. Lambek. Sabar, sabar, Mak. Mak. Apo kau nak mau tahu nak urus tu, mau tahu lah. Sir. Babeda, Sir. Jo garobak pempek nan dipelon patang deh, Sir. Wak ang biaso mambuek mangayuah-ngayuah, kini ko masin yang. Mak, mari lu, Mak. Ah, lai. Kamari lah, Mak, lu. Eh, tu. Ah, salah, lai. Musibah. Ni nak mau iduik dah nak, Mak. Ah, mau iduik dah. Alah, lah duit piti 15.000 main oto, Mak. Cubo ke kau, Mak. Kok ka diabihan ni oto ko kini ni, Mak? Nani? Hah? Tapi kecek Mamak nak mau iduik ko. Tu api nak do, tu cari api ya. Itu doh, Mak. Mak duduak situ. Bia kami, ndak, bukan kami, bia Badia tanggung jawab. Nah, duduak, Mak, dulu. Ndak, lek, kini ko jo batanyo, lek ka salasai ndak ko? Iduik, iduik, duduak se, Mak, dulu. Pasti iduik ko. Ya, duduak, Mak, duduak, Mak. Mak, setruk, Mak, iko, Mak. Ah, duduak, Mak, dulu, Mak. Ah, duduak, Mak. Dia, pulang sajo, Dia. Hah? Pulang lah, Dia. Piti jawi tasangkuik di siko, ah. Ah, den ndak mau den tu dia, beko gara-gara iko, Mak Len ko, nyo preman siko dia. Piti nagari arok saketek, nyo 5.000. Eh, nyo. Suruah-suruah sajo Doyok mari nak, bisuak nak. Eh, anak sampai jadi tu. Dek itu, Sir. Aduh. Cubo tanggan platina tu. Ang cubo-cubo cik ang, melon oto lah pandai ang. Kecek Doyok, oto kalau mereko rusaknyo, kalau ndak platina, kanai lambuang ciek kanai mah. Platina tu ma tu? Aden ndak lo tahu lo itu ah. Ang ndak lo tahu lo. Eh, iko musibah barek nampak tu. Den kok tahu mode iko, den ka urang lain lah den jua jawi den dia. Teleang. Tunggu lah, samo lah awak. Eh, ang ndak lo tanggung jawab lo. Platina ko satau den, amak den dulu gigi tangga pakai platina. Tu ang tangga lo gigi amak den. Pikia-pikia lah gitu. Udah beda kok tu. Aden takuik den, nah, beko tambah rusak tu. Memang namonyo. Kau bia den kuen sati den. Pasti ya kan? Yo, bia. Piyo tanggung jawab baduo. Tenang sajo, tenang sajo, Bang. Den kontak dek kawan, entah lah, Bang. Yuk, wah, Sir. Tah, aduh, macam palus ko, ah. Ko masalah, nah. Apa tu? Anu hubungan itu. Kadang banyak yang kempeh kayaknya. Itu jadi untuak masuak aia. Masuak selang siko ko, masuak aia. Ah, apo tu, Sira? Apo tu? Ado kabel siko tangga, Sira. Tempak. Lah, Sir. Nguruk panek dah, nah. Eh, patah pinggang den, Sira. Eh, iya. Ang badan samo jo jawi barek, eh. Tapi den galeh jawi den mah. Eh, lah, Sir. Nah, bia den ngecek amak lai. Iko urang nanyo jawi sampang mah. Iko BM mah. Iseran se cuko di masin ko lai. Lah, salasai urusan sadolah. Ang janji ang, ang bayia 3 juta, ang. Iyo, pokoknyo bayia piti limo baleh, langsuang den bayia jawi tu. Mak. Tu ah, mati. Agiah taruih. Cak, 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 cak. Eh, belok kiri, kiri tu ah, kiri, kiri. Kiri tu ah. Apo model ko? Hoi. Ah, leko, ah, den main, ah. Eh, leko lah main tu, Mak. Bayia lah, lainyo lah siap ka. Mak, oto lah siap, Mak. Eh, lah mati. Lah siap oto, Mak. Lah sudah dah. Dah, ayo, jadi HP ni lah jam 4. Ko talonsor. Mak, oto lah siap. Alah kancang tu, Mak. Lai sona tu. Yo, tapi biaya, Mak. 3 juta. 3 juta, Mak. Patang den melok oto 15.000 kan, eh. Lah tuka busi, alah nyo gilo bensin jurang tu sakali satangah liter kadang tu, ah. 15.000 kan, eh. Bako 3 juta. Iko rusak lain, Mak. Bensin mak tu aia patang, Mak. Ah, bara, Mak, jo piti ni. Eh, ko tu lah pasti, pasti elok, pasti, ha, ko ha, ha. Kan nak model gitar, tang. Garansi 2 tahun. Kan nak model gitar, tang, beda. Badia lah, ko badia. Kalau model gitar patang, goncang jali sajo. Yo. Bia nak contoh, Mak, lang, Mak. 3 juta ko. Yo. Ang piti jawi ang pas ko. 3 juta. Mak, alah, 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 sikit, Mak, alah, sikit, sikit. Alah, saya jan tong, saya jan tong, saya. Piti jawi ang. Yo, beko deh tong ko. Utak 15.000, ah. Jan lai, Mak. Lah, Mak, lah, sikit, Mak. Ah, di. Ah, kau bia, ha, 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 bia, ha, ha. Ya, lah. Ah, kan baliak 5.000 tu, ah. Bali es tu, lah. 5.000 dapek dah nyo. Ah, dia, dia, dia. Kambalian ko. Ai, lah, kau. Eh, piti lah 5.000 ditinggaan tu. Ah, lah kau. Ndak ado. Hihi. Hah. Belok ajo urang oto den ko. Amuah ndak duit lai doh, ah. Ha? Eh, di mana paja ko ngaracun oto den ko? Eh, gue den kamarin caliak lah saketek doh. Eh, lah, tambah karajo piti den abih. Tambah karajo den. Ui! Di pangan oto den ko, ah. Inyo je baru lai. Badia, badia, ampun deh. Sen. Ah, naiak, Mak. Eh, alah, ampek mato ndak nampak. Urang buek paga tu salah. Alah, kamera lah. Action. Eh, apo yang salah tu? Sen. Gaya piti banyak lo paja tu. Ndak lo talok bali jawi den tu. Jawi nyo hargonyo. Bali jawi 14 juta, ndak bisa 4 juta yo. Dalang. Dia.